тобанаш дӀайолаелира, масала, вай къоман юкъахь. Дуьххьара дӀабевлла болу дика нах а уьш базбира. Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, къомо санна. Юха церан баьржинаш даккхийдира. Юха церан баьржинаш гонахьа керчаш туьйхира. Царах зераташ дира. Юха боьлхуш, кхайкха тӀе буьйлабелира, церан цӀераш йохуш. Цу кепара таханлерчу дийнахь зераташ дина царна. Ӏавдина а зераташ дина, кхечарна а зераташ дина, хедина а зераташ дина, дуккха а бу уьш багарбина ца бовлар. Цаьрга кхойкху цара. Цу зерате оьху уьш. ГӀаш бахча мела бу бохуш, гӀаш оьху уьш цига. Ткъа амма цара хӀора йоккхуш йолу гӀулч, цара хӀора боккхуш болу ког ширкий бу. ХӀунда боху аьлча, цхьа а бакъо яц, цхьа а бух бац цу хӀуманна. Мегаш дац и хӀума леладан. И хӀума лело мегаш делахьара, и хӀума дича дика делахьара, асхьабашна дина хир дара иза. Масала, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха ийман диллина йолу, Дала салам даийтина йолу Хадижатан дина хир дара и зерат, радияллаху Ӏанха. Амма жима барз бу цуьнан, жима тӀулг бу цуьнан боьгӀна. Кхин цхьа а зерат гой хьуна цигахь? Ца го. Уггар хьалха ийман диллина ю иза. Дала ша реза хилла хьуна, хьо реза хиллий шена аьлла хабар даийтина ю иза. Салам доуьйтуш. Амма зерат гой хьуна цуьнан гонахьа? Нах гой хьуна цига оьхуш кхайкха? Цхьаллиг цхьана асхьаб ваха а вахана цига кхайкхиний? Ца кхайкхина, тӀаккха шу муха оьху хеде зерате? ХӀун бух бу шу? Стен бух бу шу? И ширк ду, и Делаца накъост вар ду, и хӀума Ӏаддита дезаш нагахь санна шаьш декъала хила лаахь. Эцу кеппара Ӏавди зерат, эцу кеппара кхин зераташ. ХӀун бух бу шу? Аша деш дерг къа хила Ӏаш дац. Аша деш дерг АллахӀ Делаца накъост вар ду. Тоба ю иза галъяьлла. ТӀаккха тӀарикъаташ ду юкъадаьхна, накъшбандин тӀарикъат бохуш, къадарий тӀарикъат бохуш, иштта кхидӀа а. ХӀун бух бу церан? Мичара хьадаьлла иза? Вай тӀарикъат цхьаъ бен бац, вай некъ цхьаъ бен бац. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьлу-сунна вал-жамаӀа аьлчи, суннатан тӀаьхьа а хӀиттина, жамаӀатан тӀаьхьа а хӀиттина.